Ha salido a las 8 de... A las 12 de mediodía ha salido. Se ha cargado más arriba y han llevado las casas. Ya cuando todos mis animales se hayan llevado. Mi cuy, mi pato, mi gallina, todo de ahí. Y casi había como 200 cuyes más. Y todos se lo han llevado. Y por salvar a mi gato. Entró, me hundí y salí. A mi gato le agarré de la cola y salvé. ¿Y por qué no reclaman más antes? Que ya casi un mes están apoyándonos casi un mes ya y sigue. Mira, por ejemplo, los 1000 soles por gusto han invertido. Los 1000 soles han pedido cuadernos, para los de 1000 soles les han comprado cuadernos arriba. ¿A quién? Ahí está, ahorita está haciendo. Sí, he vivido allá arriba 6 años ya. Me he separado con el padre de mis hijos, me ha dejado 6 años ya. Y yo sola vivo en acá, yo soy de acá. Ahí está mi hijito, ya cayó con mi hijo, tenemos los dos. Ahí está mi hijito. Ya hace frío, pero ¿qué va a hacer? ¿Dónde voy a ir? Pues no tengo dónde ir. Acá nomás yo tengo que estar durmiendo cada día. This is a typical story of things that are going on all around Peru where the disaster has taken place, especially here in Palcabamba. Single women especially are discriminated against. She's living in a house without any doors in it, so we're building some temporary doors for her. This is just a temporary way that we're helping her by putting these doors on. We're hoping that in the near future she'll be given a space to be able to try and build a temporary house, so we're going to help her with that too. Yo quiero hacer mi casita, ya no quiero estar viviendo así alojada cada vez. Quería hacer mi casa en allá arriba cuando van a dar lote. Yes.